Tuairim is 10 bliana hin. Bhí anna spéise go min san bhansá. Canáideach a bheithí. Agus ní a bhéon tírólaíocht, níor higas tírólaíocht Canada, ach do cuas go dtí Toronto chun bóla lé, ach bhí sí in Nova Scotia. Sin cúpla míle, ón áit. Thóg sé gáil orm an dréin, Nova Scotia bhaint amach, agus nuair a cuas ann. Ná, bhí sé instan seascadí. Nuair a cuas ann, bhí sé ag stella báistí. Agus chu sé áthas orm, a áil amach go raibh áitina eile seachas éire a bhí fluc. Agus stella báistí ú fása go bhí an, agus de lean sé go ceann seachtainna. Ní mór an cadra bhí anna mar le chéile ach ag féchant in ógamach, agus san stop sé go hoban an saharan, agus tháinig an gríon amach, agus tír eile a bhí ann, agus íomnas an gacháid. So de cumar ag cadúir spástóireacht ach in Glúisteán, agus is cuineam go maith an Glúisteán, Bel Air Chevrolet convertible, glass, racing green. Agus é anna bhór, sin éon cean leis na scíthán. Agus se leis sios an bóthir, agus ar suanas. Agus de bhaine mar amach bá fundi. Ná pá bá fundi anna háachtaach mar tá sé san scéal. Bá fundi an bá is mó TD, agus is irde TD, agus is dáinséire TD sa dán. Agus tá sé fíor. Tá dheifar de 63 idir lágtrá agus baratíide. 60. Ach an lásá bhí sé go háling, ní a bhánach an áige, bhí sé go deas bhí an rinig tanmhar, agus de bhí trá in Ecelín, well, hef an bóthir. Agus de mí mar linn, agus anna bháil, agus sin éon uair a bhreathmar go raibh cuileachta a gcuin. Mar de hit scáring, agus décha mar timppla, agus cad a bhí ann, mar de bhí an gríine dul fé, de bhí an capal bámsa idir an gríon agus sinne an fágur hit an scá oringe. Ach de bhí cuma mistéire ceart an gapal, mar de bhí an gríon leis tírdí. Agus higus gur láir a bhíontaí, go raibh sé bán, agus seans go raibh buinte le rásaíocht, mar de bhí sí anna chúma anna chórach mar capal. Agus bhíos anna thóg ar fad leis. Ach níor a bhánach san, capal seir, cíann tú capal amháin, cíann tú ag go léir. So níor a bhánach tuairim is 10 second, ach de dúirt agus dadmhaigh an vertigan in íag sin, go raibh rudéig, gur hála rudéig an mistéireach, doing. No, okay, nílim chun Dr. Psycho Babel a thuairteid, ach, de bhreathan vertigan, go raibh mistéir, go raibh spredáltacht, tá an caiithú bheith cuairm leis an focail spredáltacht, Couldn't siad Díine a creid na spredáltacht chuirtar isteach a dig na gealtaí, nó de bhí sé de nósacha é dhéanamh. Ach, Dimí dága mar sin an capal mar de stop sé. De bhreath mé go méile go raibh capal eile ann agus gur capal dúfa bhí ann. Ná ní lisa gom can hebh gur tháinig an smaoinemh san isteach a meigena. So, dimíamar, cuas hanes go héiring, ach ní amóch an íomhá. Ó an go céile bhuairteach sé isteach a meigena, agus bhí féin árába, can hebh bhfuil a mic smaoinemh ar an gapal san. Agus an ceistile, cá raibh an capal dúmh, ní raibh féin capal dúmh ann. Ach ar feag na mblianta de bhí capal dúmh in áit éigean an láháin tuairim is 2 bliain, 3 bliain ó hin de tháinig sé cúm. Agus et go leor, Cillainní Strand, bhí san san, nuair a tháin bhúil sé isteach, bhí an capal tormach, bhí sí ag úmpar, agus capal dúmh a bhí, nó sreacht dúmh a bhí aici. Is cuinim go dúirt mé lom héin, nuair a cuinig mé ar an sreacht a bheith aici, ar sa misil lom héin, is dóilm go bhfuil tosaach scéal agam. Braham go bhfuil scéal in san limistéir san nó an cuid san den aigena, ina bhfuilm. Braham go bhfuil scéal an. Agus an san,
beidir cúpla míon íag sin tagann sé ar neis a ríis agus bíon giúta eile leis. Agus mar sin de, agus gan éon taide dhéanamh, tardaíonn sé, cuireann sé é féin le chéile giúta ar giúta. Go dtí lámháin, deann tú leat féin, tá scéal agam. Agus is úntaach go deo an cúpla nómad san. Well, it's like bowl nuad an glán, you know.